Juba teist aastat on ära jäänud Tallinna Raekojas toimub nimetunnistuste tseremoonia, kuid praeguste piirangute ajal viiakse värsketele vanematele kingid ja nimetunnistused koju kätte. Otsustasime, et võiksime viia need kingitused siis laste vanematele koju. Kaasates see juures neid töötajaid, keda piirangud tööülesannete osas kõige rohkem mõjutasid. See tähendab, kelle tööülesanded ei olnud nii suure hõivatusega. Tegemist on abivalmite linnakantselei töötajatega, kes kooskõlastavad tuleku lapsevanematega, täpsustavad aadressid, komplekteerivad pakid ning viivad need kodudesse kohale. Vajadusel on võimalik saada ka sünnitunnistuse niimoodi koju, mis on ametlik dokument, mis ka lihtsustab noore pere elu, kus on vastsündinu, et siis ei pea perekonnasisu ametisse minema. Pakkides on lisaks nimetunnistusele ning soovikorral sünnitõendile ka Helina Tilgi poolt disainitud pudrukauss ja piimakruus. Tagasiside on olnud väga positiivne ja on selge, et korona ajal on iga südamlik üllatus väga oodatud. Kas see kogemus oli kuidagi teistmoodi ka nüüd korona ajal kõike seda läbi teha? Isa sai ikkagi sünnitusel juures olla, aga sünnituspaletitesse ei lubatud. Ja? Et samas minul nagu väga ei morjendanud, et ei olnud raske. Beebiga nagu nii see aeg on oma soodu looduses ja vabas õhus. Lihtsalt... Kui on juba noorem laps, siis tuleb arvestada ka vanemate laste koduõppega, et see on olnud nüüd hästi suur erinevus. Sünnitõendeid ja kingitusi viiakse koju kuni piirangute lõpuni. Pärast seda loodab linn jätkata 19 aastat kestnud traditsioonilist tseremooniat Tallinna Raekojas.